pia ya population yote ya Kivu ndani ya Goma direct kila siku ya kwanza, ya tatu na ya sita 9h45 à 9h55 minutes tatupata kila siku. Banasema leo ni leo, kesho ni siku mpya, na jana ni jana. Jua ya leo, jiandae siku itakayo kuja. Toleka. Asante sana Moize Kumayombi, asante na sana. Basi tunawashukuru na kuwakaribisha kama tunanja habari zetu za kwanza Skwala Mbo Micro di Pepe. Tunaendelea kufuata bitu ambayo yendeke na vitu vinendeka. Mko tufuata ngambo ya Kilijiwe, Kibwetiville, ngambo ya hospital CBK. Tunaona Jackie kwa tufuata pale hospital CBK. Tunaona partout mtufuata, tunaona moto Audiange, tunaona Ozier coup de chapeau grand ngai Ozier. Basi mbele kwanza habari zetu za kwanza Skwala, mfuate kwa ba sponsor ambao bana sponsoriser emission mnena kati ya mboka Dego Société Promedus pamoja na eau mineral la vie. Mwangalie namna gani maji safi ya la vie inatengenezewa kusema tu consommer maji ya la vie hapa mvile tu ya Goma. Mfuate eau mineral la vie. À la source pure, l'eau est désormais connue. L'eau la vie, traitée et emballée dans les normes mondialement recommandées. La société Prémidis se plonge tous les jours dans votre vie en vous procurant la fraîcheur, l'énergie, bref, la bonne santé. L'eau minérale La Vie est disponible en bouteille de 20 litres, 4,5 litres, 1,5 litres, 1 litre, 0,5 litres et 250 millilitres. Elle se vend dans tous les supermarchés et toutes les boutiques de la RDC. L'eau minérale La Vie, la vitalité est là. Eau La Vie 100% congolais. Eau La Vie 100% congolais. Tunaona watu kwa tufuata Kibwetiville, Monigi, partout mtufuata tunaona Jiko Jibu. Mbembula nzuri, mbembula ambazo ziko mu ritme international, ziko na makala yayo. Jiko Jibu utaipata siku zijayo hapa, gisi explication, gisi ya kutumikisha ile mbembula. Tunaona bato tebiko na tufuata, tunaona Remise Giobe BBS Vehicle iko tufuata quelque part, gari nzuri ku BBS Vehicle. Basi habari yetu ya kwanza Skwala Mbo tunaendelea kufuata bitu ambayo yendeke na bitu vinendeka hapa. Mfuate kwanza ya ba ilikuwa ni Butembo. Ba rebelle banapenda watake mji wa Butembo. Asa force ya FARDC ikabapiga mpaka ikakamata mumoya mateka. Sasa ule mumoya aseni motar. Ya we motar utakia patikana fasi ya fro aye wapi na wapi. Asa mufate gisi evenement ilipitikana mbele ya confrère ya Micro du Peuple. Katembo Moussaï fait partie du groupe de miliciens qui ont attaqué les camps militaires de Kitakandi. Blessé, il a été retrouvé lors du ratissage effectué le matin un peu loin du lieu de l'attaque. Devant les forces de sécurité, il ne reconnaît pas avoir pris part à l'attaque et se réclame être un conducteur de moto-taxi. Il est 7 heures lorsque les maires à la tête d'une délégation du Conseil de sécurité arrivent sur les lieux. Le commissaire supérieur principal Moa Baeki parle des bilans d'un élément de forces loyalistes tué et 6 du côté des miliciens et un blessé. Nous sommes sur le lieu, le constat vous l'avez fait ensemble. Nous avons perdu un des nôtres et nous verrons dans la mesure du possible l'enterrer dignement. Selon le bourgmestre de la commune de Boulinguera, les auteurs de cette attaque étaient autour d'une vingtaine.
Ces assaillants sont venus de la chefferie des Bachou en territoire des Béni. Ainsi, le commissaire supérieur principal, Willy Mungendi, appelle ses administrés à dénoncer ces miliciens qui ont fui. Voilà, mnafuata vile vipitikana jana asubuhi Butembo. Bonjour micro du peuple, je vous suis 5 sur 5. Ni Kaka Plamedi kutoka Ndosho. Merci beaucoup Kaka Plamedi kutoka Ndosho. Habari ya kufuata ambao tulibandalia kufuata siku za leo, bitu wengine ambao wendeke na vitu vinendeka. Mulisikia hapa juzi hapa gisi basoda wa nchi kigeni balingia muinchi yetu Kibumba. Asa mfuate mwangalie gisi basoda yetu sawa walifika pale kwenye walifika wakawatosha. Mfuate hiyo venema mwangalie. Bazali bosaya. Pankala micro du peuple. Kila siku tuko nazungumzia vitu vinendeka na vitu vindeke. Hapa ni basoda yetu wakati balikuya fukuza bale basoda ya nchi kigeni ambao baliingia mu ma 3 km mu Congo. Atujue ni vitu gani mu état de siège. Wala abogope état de siège vraiment kujipermettre. Akose uko biko nyuma. Kama mufanye hivi musaada tunaikata. Jo wako obligé nao. Le micro du peuple tunasema chankala haiko bien. Coup de chapeau ku phare de serre. Voilà. Munafuata sasa. Munafuata nyepeki. Niwe vilipitika pale basoda yetu gisi balikia atake, balakia fukuza wale tunasema ni badui. Aliyevuka mpaka mwingine analainiwa, vinaandikiwa na Biblia. Unavuka mpaka ya mwingine unalainiwa. Asa hapa mfuate mwangalie gisi wakati basoda yetu walikuya bakarudia upeke kwa luzima moya pole. Nyepeke mfuate evenement. Gisi balirudia kwabo. Ahano hondi urukubareba bara basirikare bari raruguru barara bugwanda ndikubazume hapa nishafika ampa mena shimama Kabuye nishabazume njo bare bako napanda ukilima ya Kabuye njo aba bare benyuko naona ni basoda ya Rwanda bako napanda ukilima ya Kabuye njo bare hakuna usinjo hapa njo hapo Puruta bakongomana abo bakingari nyuma sana basi. Niko Ruhunda kusoko. Bari muri Ruhunda nta atagirwa kubesha. Singabari ya mu. Dore ngabari bari kuzamuka dore. Ko bari kubate. Dore ngare kuntu ko bari kuzamuka murebe ukuntu ko bari kuzamuka ngabari mustari gose njo aba baginzi bako napanda mustari njo bari bako narudia bako banatoka mu kibaya njo aba Mungu we njo aba kule Kitotoma hakuna hata mtu mwingine mwenyewe kwako kule yulu hakuna kitu Wale wanatuonesha kuambia saha ni saha. Kilima ya hewa hii yote bilikuwa bishakamatiwa. Saha. Voilà. Mwafuata kabisa gisi vilikuwa. Asa watu waache kuwa nasema vitu vyenye hawajui. Pana kusema vitu vya hawajui. Mnapaswa semea ile maneno. Mfuate sasa musikie gisi porte-parole wa FARDC gisi ali témoigner, gisi ali confirmer. Mfuate interview. Opérationnel Nord Kivu Sokola 2 confirme l'incursion des éléments de RDF sur les sols congolais et ces éléments ont eu à occuper 6 villages et ils sont arrivés jusqu'à 200 mètres
de la route nationale numéro 2. C'est après l'arrivée du renfort des forces armées de la République démocratique du Congo que ces éléments ont rebroussé chemin. Voilà pourquoi il y a eu cette agitation à Kibumba dans la matinée d'aujourd'hui. Ben écoutez, il est encore trop tôt de vous parler d'un quelconque bilan, mais ce que vous devez savoir, c'est que les éléments qui ont fait l'incursion à Kibumba sont bel et bien connus et identifiés. Il s'agit bel et bien de RDF. Et par rapport à tout ce que vous voulez connaître vis-à-vis de cette incursion, vous devez savoir que nous sommes tous membres de la structure appelée mécanisme conjoint de vérification élargi. Et ce mécanisme sera saisi incessamment. Et c'est ce mécanisme qui pourra parler du mobile qui a poussé à ce que ces amis de RDF puissent entrer sur le sol congolais. Par rapport au bilan, il est encore trop tôt, mais du moins retenez que nous avons récupéré une arme des éléments de RDF que nous allons présenter incessamment à la presse, mais aussi nous avons enregistré des pillages d'après les informations que nous avons. Donc dans leur retranchement, il y aurait eu pillage. Donc voilà ce que vous devez retenir. Dans les heures qui suivent, on pourra vous parler d'un bilan définitif par rapport à cette incursion. Merci. Mon enfant Tagisi événement il est Kagisi en a témoigné que porte-parole ou FARDC Major Njike Kanuz basi tunaona mezo nzuri ambayo inauzisha maekra hapa mvile tu Goma, mezo access USAID kila kitu yote ya USAID ya Ameriki, mapareza Ameriki hapa Goma, mezo access USAID. Basi tuendelesha habari yetu ya micro du peuple Colombo. Tunaenda kufuata bitu wengine ambao vendeke na vitu vinaendeka. Tunaona hapa na tuma SMS, tusome tu SMS moja avant tuoneshe bitu ambao aviendeke. Mon frère, ile ni complot contre état de siège. État de siège inatumika bien sana. Batapata haya. Plamedi depuis Ndosho. Plamedi depuis Ndosho. Vile anandika. Basi habari tu ya kufuata ambao tunaendelea kufuata ni vitu ambavyo vilipatikana jana magharibi majengo ku Visio 2020. Ni balikutana mtu mwambo ashakufa anaongea mushimu. Sasa bakaji banajuliza ule mtu alikuwa na leo akisha kaongea mwa ile shimu wala balimu akisha wakamuleta mwa ile shimu, hakuna mwanajua. Ni shimu ene banatengenezea juu ya mai iko inabakia pale ku Visio 2020. Sasa hapa mfuate gisi iko mule ndani ya mai na alishakufa. Chankala du peuple pale munaona ni mutu ambo balilamuka tu bakakutana mutu iko muile mai mushimu pembeni ya barabara, asha kufa na lala ndani. Hawa bato wajui bali muua aye alifika mule aye. Asa na tunalomba sana kabisa ku gouvernement iweze kufanya juu chini ya kufunika ile shimu, kwani ni riske tu pale kuanza pitikana vitu vibaya kama vya hivi. Wakati wanatia ile shimu pale, wanitia pale sa comme puits perdu juu ya mai ya majengo, baifunike yote pale. Ni danger, hata na gari inaweza dumbukia ndani. Ni shimu ya inafere ya ma 7 metres 7 metres na muko mai. Micro du peuple tunasema chankala pankala, bafunike ile shimu, bafunike ile shimu. Micro du peuple.
Voilà. Asa mufuate témoignage sasa ya mwene alialerte ile alerte que mutu komule mwele shimu. Mufuate gisi alikuwa anatutujibia ku kamera ya Micro du Peuple. Kwa majina nani? Jina ni Murula Muhabura Boni. Hapa tuko fasi gani? Hapa tuko jambo ya Majengo ku Visio 2020. En fait, OK, oui. Tunakutana mtu ameanguka hapa, alianguka shakufa iko mushimu. Est-ce que ulikuwa na evenement gisi iko? Nikamuona iko ndani. Alikuwa ndani. Masa ngapi? Ilikuwa ma 6h. Ndio. Iko mule ndani analalia sura mule ndani. Nikaita watu bakiangalia. Watu mingi bakayala hapa, nikabalomba chevron. Nikakamata na msumari nikapigilia ku chevron. Nikakokota le mutu mpokezi ya ceinture pale pembeni. Nikakokota pale pembeni, nikakamata kamba ya mshereti nikufunga kwele chevron na kumutu. Jo nikemwacha pale, njo bakaita polisi kafika. Polisi kufika, njo balanza intervenir. Asa unaona ni mtu gani? Mbona tuko wanasema wao ni motare wala nini? Wewe unaona ni motare wala? Sijue kama ni mtu gani. Hajulikani. Na hakuna hata mwana haya mwana sura. Asa hapa tuko wanasema afase na wapi? Hapa tuko Majengo. Asante sana Micro du Peuple Emmanuel Television, tunakushukuru. Pardon? Micro du Peuple Emmanuel TV, tunakushukuru. Voilà. Munafuata événement. On a gisi viliku. C'est nous. Awajue kama ule mtu alifika pale yae. Ule ndio mwana alimuona wa kwanza. Ni yule ndiye ambo aliona akalerte wa kwanza. Basi tuendelesha habari yetu ya Micro du Peuple ya Skolombo, tuenda kufuata bitu wengine ambao wabindeke na vitu vinaendeka. Hapa mufate ilikuwa kudwana. Unajua gisi handicapé wanafanya kazi yao ya mawinga, kufanya kubeba mizigo ya vile. Asa balileta fujo moya ambayo inatakiwa kumaliza, ifo iishi ile isikue juu. Haiko kusema juu uko kilema njo ukoseani adabu, ukose polisi adabu. Polisi iko pale juu kufanya kazi yake. Ilikuwa ni yae kuvuka Rwanda. Sawa navuka Rwanda, balikuwa banapigaga jeto, banapenda jeto ikuwe na kuwa detour. Ork gisi service ya douane inasema kuenda limoya kashe. Sasa unarudia tena sasa utaenda kashe. Sasa malalamiko wao ilikuwa nini? Au ilikuwa kuenda kashe, maki ile kashe ikue ale mbili. Ork kama wanapenda vitu vya vile, si mnajiorganiza kama mnaongea na mkubwa, mnamumutilia malalamiko yenu. Me hapana kuanja tomboka paske tu juu uko kilema, juu hawezi kugusa yako, juu bana gisi huko hawezi kugusa yako, ndio ulete fujo ya vile. Mnaposha jiorganiser bien. Mnasema malalamiko yenu. Ile kashe bakubaniza waitikia kama mnakia mnasema mzuri, mnachukiriria chini ya wakuu viongozi. Asa hapa mfate musikie gisi balikuwa natujibia mbele ya confrère ya Micro du Peuple. Vraiment gouvernement ya RDC tala ndenge ba polisi ba manipuler ba handicapé. Vraiment naebite vraiment tala ndenge ba polisi ba osakaje ba handicapé. Ba handicapé aza violer vraiment awa na Congo. RDC to kufi vraiment, RDC to kufi. Tala ndenge polisi awa manipuler handicapé awa na douane. Douane ya RDC vraiment to kufi vraiment to kufi. Ba handicapé aza violer vraiment awa na Congo. RDC to kufi vraiment, RDC to kufi.
tala ndenge polisi awa manipule handicapé awa na douane ya RDC. Vraiment tokufi vraiment tokufi Voilà, mnafuata gisi evenement ilikuwa kukutana huku na huku. Meza washauria ile ni dossier tiko simple tu. Mwafika tu mnaona mkubwa wa douane, mnampatia malalamiko yenu, anaweza wafanyizia vile. Tunajua gisi kabisa kazi ni ya nguvu sana. Sasa hapa mfate msikie gisi president wa Bilema gisi alikuwa anasema mbele ya kamera ya micro du peuple. Tulibere nani COVID. Wakatuitikia wakatulomba $5 ku COVID, lakini Kongo wanatulomba $50. Tukanyamaza. DGM ya Rwanda inaitika majeto. DGM yetu ya Kongo inakatala majeto. Tukanyamaza. Après pale sasa wanakamata CPGL zetu tulikuwa nafaa CPGL ya inane. Tunafaa nayo 2 semaines. Na tuko na gonga wanatuitikia bo tugonge kashe 2 Kongo na kashe 2 Rwanda. Juu tuweze kuya lala kwetu. Lakini leo sasa wanakamata position kusema sasa wanakamata tukue na gonga, tunapanda tunagonga. Tunashuka tunagonga. Oro na ile yetu ya 2 semaines tulikuwa na shindu. Tulishabakia 5 personnes mutere. Jua kukosa watu, jua kuangalia hatuna nguvu ya kuweza kufikisha kwa ile ndani kwa ile desimene juu utaweza kupata ile CPG. Sasa wanatutilia mu journée unafika atukafaa 10 turu na njoo vile uko na gonga. Njoo tuona shia tutaweza tulishashindwa kufanya na ile ya desimene. Sasa hii ya siku moja unafaa 10 turu na njoo vile uko na gonga. Tumemshindwa, njoo tuko na greve na. Vraiment bajikaze baone gisi ya kutusaidia. Batusaidie jushi hatuna gisi. Kwanza kunormale wangeturudishia jeto. Mais sasa mimi si yeye natafuta nini me. Bajikaze batusaidie. Hatuna gisi na kupata ile CPG la desmene hatuko naipata. Tuko na shindwa. Hatusomeshe watoto, hatukukula ni probleme. Jua kutokana na nini? Hatutaweza kisa kupata ile CPG la desmene. Tunashukuru. Mnasikia malalamiko yao ile, vraiment musaidie Bilema, muwasaidie wafanye kazi, wasomeshe watoto, muwapunguzie ile majeto, muwapunguzie, muwafanzie gisi wanapenda. Basi tunamalizia journal yetu ya siku ya leo pale micro du peuple inaletwa nami Junior Kole Luvivi ndani muko mashore education ma conseil na ni mecho ya gouvernement, ni mecho pia ya population yote ya Kivu. Muko atufuata ngambo ya Kiliji wetu, tunawashukuru partout muko atufuata mwanzo hadi mwisho, tunawapenda sana. Tuna maison nzuri, maison access USAID pour ma appareil frigo, télévision, kila kitu ya kutoka Amerique. Tuna batoto iko atufuata, tuna moto Audiange, tunaona Ozeas iko natufuata, tuna Papa Richard Ecobank. Tukutane tena siku nyingine kwa saa kama na hii mu emission yenu Micro du Peuple. À la source pure, l'eau est désormais connue. L'eau, la vie, traitée et emballée dans les normes mondialement recommandées. La société Prémidis se plonge tous les jours dans votre vie en vous procurant la fraîcheur, l'énergie, bref, la bonne santé. L'eau minérale La Vie est disponible en bouteille de 20 litres, 4,5 litres,
1,5 litres, 1 litre, 0,5 litres et 250 millilitres. Elle se vend dans tous les supermarchés et toutes les boutiques de la RDC. L'eau minérale La Vie, la vitalité est là. Eau La Vie 100% congolais. Mecho ya gouvernement ni mecho pia ya population yote ya Kivu ndani ya Goma direct kila siku ya kwanza, ya tatu na ya sita 9h45 na 9h55 minutes tatupata kila siku. Banasema leo ni leo, kesho ni siku mpya, na jana ni jana. Jua ya leo, jiandae siku itakayo kuja. Toleka